Nang kopilo Sar Tuliram Ronghang aphan kaike ta nangketok. Are ne tok ketok, ne ta party along dodunkok apotsi methang party favor ke nelitum ta chetok kalang tema. Tame neli ketok an ke neli patute, neli methang a-Facebook page along ta doji lapen ke neli ke group along ta kaike ta share. Monit atum neliphan nangtheklong. Lasi neli komane aphan personally ke-attack do pulo tangte, lapen ke komane abang jongsi society aron pen ta accept un-e pin lapu-an alam juno, lapen lapu-an angang kelit alam jongsi neli ketok dokok pulo tangte, neliphan nangpaklang-iknon pu neli bang pu-iklo. La-an aphi le nanglitum neliphan kopima ningsai tame ningsai non pulo. O konang nangdi chepangtang lang puma neliphan. Men men neli nokpheng lapu arvi nasi neliphan nang-eteng. Mohon Tisso abang. La nangtengdet pen amatsi alangli kechevan, alangli ri sangho atum ta neliphan nangphedun proplo, nangkesak neliphan nangphe proplo. Lapen neli hem asor tame neliphan nangcherapdunlo. Neli hem asor aphan tame achethok atumsi ning hangtik kangbai tekang, floor along kapakrep arje pen, lapuson ta neli hem asor aphan tame alanglitum klem tekanglo. Lala. Lasi pini neli kechokpo alam abangke lapuson helo. Lasi alanglitum party angle pensi neliphan ta nangke-attack pinak apotsi pini nelitum la APHLC Central Committee hoilo ladak neli dung nelitum a-VP sir dolo lapen ke kadokave Central Committee along klemrappet kethe keding, ku ex candidate Rajen sir tame nelitum adung dolo. Lasi nelitum ahin pen labangso BJP agunda atum aphan aron ateng pen nelitum tame non abangke dojoije, nelitum tame chesongji. Lapen alanglitum kaike seta jakong kethur, jakong ke badu along same do an kevan kecho jakong ke. Lasi ason thangthak alanglitum kevangji lang arni jongsi alanglitum lapuson asai langno ingtonte pulo tangte nelitum ahin pen same kachesongji aphan ke chesik ding. Te pedap nangliphan lason nangliphan nangtengteng ahut komat lo kevan amen pudak ke? Amen neli pudak the. Ol dak neli kachelot abang kudo apot neli dak langpon-ik dangkokpo. Lapuson helo, amen abangke kechengsi abangke, neliphan neli reng nangpapho cheng abangke, Mohon Tisso lo, lapen Ronjit Kramsa lo, alanglitum ke main culprit lo, neliphan neli reng nangpasodunvek atum lo, lapen ke Mister Longki Rongpi, alangli kedamtang le inut asarpimar pen lam kedo. Bojar angbong hala auto stand along le ex army achethok ingkep het. Labangso amonit contractor si chekrong ponla. Alangli tame dolo. Lapen abangke George Rongpi tame dolo. Chairman, chairman. Education Board Chairman. Education Board Chairman. George Rongpi, alangli agari pen pensi dolo. Lapen abangke Sandar Teron ta dolo. Lapen abangke Lokhon Inghi dolo. Lapen abangke Gotom Ronghang. Alanglitum labangso Nokbe Fitness along, alangli akrom ai-e kethenei kachekrong abang lo la. Hala ikpheng he. La alangli ta do-iklo. Lapen abangke Longkiri Tisso. Alangli helo kadokave ilitum social media along theklonglo. Party aphan chot kali, alangli ke song akam keklem atum aphan, social activist atum aphan same kaiketa anong kejo pen danglok. Langplot pen alangli lampar kaiketa ketok abang pulo alangli ke. Alangli tame do. Lahai hui atum lo. Lapen gari arlo komat mane dolang. Neli alangtum aphan ke hisap edone. Neli video footage along neli ka-share a-video along nangtum agari number tame nanglitum thekpon longji. Ihum abangke Swift, lapen ihum abangke XUV 700 pu Sadar Thana along kevang nangkok alamthe abangke lapuson lo. Pini niphai sirkep porphai adap baji throksi ra minute ingkoi pen baji throksi ra minute phlikep adak along labangso angbong along neli kedo, neli boha along an aghotona alamsi pini kadokave Karbi solangdo arat, Sangkur arat aphan neli media hoi pen kapachiniji aphan non nanglitum angno arjap-iklo. Ahok lo pini neli methang Facebook page along neli isi a-video footage ka-upload kadokave atum same theklonglo. Lake kadokave atum same kopi apot ma pu alam abangke neli nanglitum aphan neli methang adeng tur pen than-o-edet seta nanglitum chinipo. Atheke BJP along kedo mate Team Karbi Anglong kachopangreng agunda atum alanglitum ke non het non rai pen kalilo. Lapuson monit aphan apran karmutji aphan physical assault abangke labangso alam ki abangke neliphan det lapu kali. Kedamtang Samson Hanse aphan seta alangliphan nepon chek si alangliphan tame ning hangtik areng kepeso alam. Alangli ke jongjong amonit ta kalilo, alangli ke inut song alongsi kedodun abangphu lo. Lasi song atum aphan an tame langplot si lapu-an keklem angdeng ilitum rat det theklonglo. Thik lapuson angthaksi neliphan sitame non aphong abangke hongni an kechok thulo. Lasi pini arni abangke neli ning chekhang un-esi ladak aron ateng pen kachingsaiji aphansi nelitum ladak Diphu Lurlangso Sardar Thana along an nangpalelo. Nangpale nangkok alamthe lapuson lo, kedap adap nanglitum angno neli a-video tame pitanglo. Padi throksi ra minute ingkoi apor malom bang krep hosose BJP atum kachepangreng agunda nanglitum ta theklonglo, gym amen koson miyok? Nokbe Fitness. Nokbe Fitness pu labangso a-gym along gymmers atum abangphutin ta nanglitum, trainers atum nanglitum theklonglo. Haladak pok-o pok-a, budi kelangno ringti ketherak rap ni mama. Aning aphante apok themunak, apok aphante aning themunak, chongpeng kanglong pen kangtangnei ketheknei ajakong kedonei pu kachekrong atum monit aphan kaike sitame ketheng kechokji aphan aning kehang-e, lake neliphan det kalilo. Nelitum APHLC along keklem kedam, lapen nangkacherapdun abangphu bangphi atum aphan kether ahem an humri damsi lapen nane atok ason personally lapuson chetongsi areng kapaso kadokave ke dopiklo. Hisap un-elo lake. Lasi neliphan tame lason thaksi pedap apor neli hem along an vangsi Mohon Tisso alangli, town committee chairman, ex town committee chairman iklo alangli ke. Si alangli si nelitum ahem along, nelitum aboha along hap nangpachengsi, neli men nanghangsi, neliphan ingthurlo. Amatsi osomar atum abangsi neliphan ingthurlo, po, komane atum kevang, thurtha pusi. Ke prank nangkehang pu alam abangke helopiklo. BJP atum alongsi poisa choramji pu abangke neli along nangram rong. Oh, Ronjit Kramsa budi, neli along nangram rong. Alangli ke nangchephodunji aphan non phan thom bak nanglang neli media angno si neli ningje. Poisa tangka punon, bidi sore punon, kethek punon non phan thom bak nanglang nangchephodunji aphan. Si alangli si neli along tangka nangchoram pu kona tangka lo. Neli sui alangli paklangnon. Ba neli sui avi pusitame alangli jongsi neliphan through Google Pay pensi neliphan nangpi pulo tangte alangli transaction record alangli paklangnon. Rat angno. Pilo alangli aphu avi. Di, lam abang ka-divert ji aphan, lam abang kaprek ahin nat keponji aphansi alanglitum BJP atum a-order dur ke lahelo.